Capitulum quadragesimum tertium Roma et Alba. Extiti livi, ab urbe condita, libro primo, alterus et vicesimus, usque atricesimum primum, non nullis mutatis et pretermissis. Lectio tertia. Hac lege duumviri creati sunt, judices severissimi, qui se tam gravi crimen neglegere posse non rebantur, et oratium condemnaverunt. Tum alter ex iis, publi orati tibi perdurionem judico inquit. I lictor colliga manus, acceserat lictor, iniquebatque laqueum collo. Tum oratius ad populum provoco, enquit. Itaque provocatio facta ad populum est. Moti homines sunt in eo judicio, maxime publio oratio patre proclamante se filiam iure caesam judicare. Oraba deinde nesse, quem Paulo ante cum egregia stirpe conspexissent, orbum liberis facerent. Inter haec senex juvenem amplexus, spolia curiatiorum fixa eo loco, qui nunc pira oratia appellatur, ostentens, huncine aiebat, quem modo decoratum oventemque victoria incidentem vidistis, quirites, heum vinctum inter verbera, ecruciatus videre potestis? Quod vix albanorum oculi tam deforme spectaculum ferre possent. I lictor colliga manus, quae Paulo ante armatae imperium populo Romano pepererunt, I caput omnube liberatoris urbis uius. Arbore infelici suspende, verbera vel intra pomerium modo inter illa pila et spolia hostium, vel extra pomerium modo inter sepulcra curiatiorum. Quo enim ducere hunc juvenem potestis, ubi non sua decora heum a tanta foiditate supplici defendent? Non tulit populus, nec patris lacrimas, nec ipsius parem in omni periculo animum, ad solverunque admiratione magis virtutis, quam iure causae. Meti perfidia ac supplicium. Nec diu pax Albana mansit. Ira vulgi Albani, quod tribus militibus fortuna publica commissa erat, ingenium dictatoris corrupit, et quoniam recta consilia haud bene evenerant, pravis consilis reconciliare popularium animos coipit. Igitur, ut prius in bello pacem, sic in pace bellum querens, quia suae civitati vires de esse cernebat, ad bellum pallam gerendum, alios concitat populos, ipse clam proditionem parat. Fide natis, cum metius se ad eos transiturum promisisset, ad bellum incintantur et aperte a socis Romanis, ad veientes hostes deficiunt.
tulus metio exercituque eius alba arcesito contra hostes ducit. Ubi anienem fluvium transit, ad confluentes collocat castra. Inter eum locum et fidenas veientium exercitus Tiberim transierat. Hi in acie prope flumen tenuere dextrum cornu, in sinistro fidenates propius montes consistunt. Tullus adversus veientem hostem dirigit suos, Albanos contra legionem fidenatium collocat. Metio non plus animi erat, quam fidei. Nec manere ergo, nec aperte, hat osses transire ausus, exercitum Albanum sensim ad montes abducere coipit. Inde, ubi satis se se subisse ratus est, totam aciem in loco superiore instruxit. Consilium erat, cum isse jungere quibus fortuna victoriam daret. Primo Romani, qui Albanis proximis teterant mirabantur, cursoci arateribus suis digrederentur. Inde eques citato equo nuntiat regi, abire Albanos. Tullus, equitem crara increpans voce, ut hostes exaudirent, redire in proelium iubet, nihil trepidatione opus esse, suo iussu, circumduci Albanum exercitum, ut fidenatium nuda terga invadat. Terror ad hostes transit, et audiveran clara voce dictum, et magna pas fidenatium Latine sciebant. Itaque ne subito impetu Albanorum intercruderentur, ab opido terga vertunt. Instat tullus fusoque fidenatium cornu, in veientes alieno pavore percursos ferocior redit, nec illi tulere impetum, sed ab effusa fuga flumem objectum ad tergo arcebat. Quo posquam fugientes devenerunt, ali arma foide iactantes in aquam caecir webant, ali dum cunctantur in ripa inter fugae pugnaeque, consilium oppressi sunt. Non alia ante Romana pugna atrocior fuit. Tum Albanus exercitus, spectator pertaminis in campus deductus est. Metius Tullo de victoria gratulatur. Contra Turus metium benigne alloquitur. Albanos castra sua, Romanis castris jungere iubet, sacrificium in diem posterum parat.